La Alianza Global para Ministerios e Infraestructuras de Paz, GAMIP, América Latina y el Caribe, Proyecto Radio Patria Grande, presentan Cuentos para un futuro. Cuento Los sonidos del Pacífico. Autor Andrés Felipe Saria Andrade. Cauca, Colombia. Hagamos que la paz deje de ser un cuento. Desde la libertad y la empatía, construyamos un cuento para el futuro. Vuelan los pájaros, vuelan los anzuelos, vuelan las partículas de agua en el cielo al tocar los manglares, vuelan los sueños que son opacados por las balas que vuelan. Entre la paz del mar y el bosque tropical, un pescador busca su sustento en el inmenso mar. Una atarraya, un arpón, un anzuelo, un termo con café y unos chontaduros lo acompañan. El cálido y húmedo bosque, entre palmas, ríos y quebradas, son ambientados por el sonido de pájaros, ranas, el mar, bateas en el río y retroexcavadoras destruyendo todo a su paso. Se respira pescado, chontaduro, cocada, arrechón, petróleo y mercurio. Una tierra teñida por la sangre, por la riqueza de sus tierras, de su mar y sus ríos, que le han servido de condena en una tierra donde lo más abundante es la pobreza. Este proyecto es realizado gracias a la Corporación Universitaria Confacauca Uniconfacauca, Universidad del Cauca, Fundaciones Escuela de Paz, Universidad Jorge Tadeo Lozano, Universidad del Tolima, Universidad Autónoma del Caribe, el Movimiento de Mujeres Yo Puedo de Colombia y la Universidad Modelo de México.